Отличительные знаки, нашивки в этот раз появились у них. Обратите внимание, появилось название СОБР и флаг Казахстана, нашивка. Ну, не у всех, правда. Все равно, обратите внимание, у них разная обувь. Форма не едина, форма разнообразна, различна. Все равно это странно. Ой, бояй, бояй. Не трогайте меня, не трогайте. Видите, женщины просто стояли, говорили, их задержат. Тротуармен жүрген қарапайым адамдар байқалады. Үлкен ересек кісілер көпшілігі, полиция қызметкерлері олар тоқтатып көрді. Жаңағыдай не себептен бұл жерде тұрсыздар дегенге таза ауа жұтып жүрміз деп жауап берді. Мына жерде жаңа көрсеткен оператор көрсетті, мына біреудің аяқ киімі алып кетті. Мен бұл жалпы митингіге жиынға деп арнай келген ешкім болған жоқ. Былай қараған кезде сырт қараған. Міне қазір көрсетуге болады. Мысалға мына жерде қарапайым адамдар тұр. Олар ешқандай қимылы жоқ. Анда-санда арасында бір екеу сөйлейді. Міне қазір ұстап кетеді. Thank you.
бәрі-бір біреуін алып кетті, жаңа 70-ге келген анамын деп тұрған кісіні. Бірақ қалдырды осы жолы. Бірақ жанында тұрған адамды алып кетті. Меры, предусмотренные законодательством Республики Казахстан. Біз қазір балуан шолақ атында сарайдың алдында сәл биіктеу жерге шығып тұрмыз.